ma tad'u falahul asmaul husna. Ya Muhammad, engkau sebut Allah ke Ar-Rahman ke apa saja, Allah itu mempunyai asmaul husna. Jadi wad'uhu tu dalam bentuk amal yang kita buat, kita sebut Allah. Walaupun ada orang kata sebut Allah ni tak ada makna, itu jangan dengar tuan-tuan. Nama Tuhan kita Allah, tapi ada ulama kata siapa sebut Allah tak ada faedah. Ini ulama apa ni? Ya? Nama Tuhan kita Allah, bila kita sebut Allah dia kata tak ada kebaikan. Orang bodoh pun tak cakap gitu. Ini orang pandai ni. Siapa zikir Allah, Allah tak ada faedah. Ya? Cuba kita fikir, minta selalu tuan-tuan, nama Tuhan kita itu Allah. Bila kita sebut Allah, ulama ni kata tak ada faedah. Ya? Jadi wad'uhu dalam amalannya kita sebut Allah, Allah, Allah. Kalau wasal Allahu Allah boleh. Kalau wakaf Allah, Allah, Allah boleh. Ada orang bergaduh tuan-tuan, ya? Bergaduh pasal apa? Bergaduh yang seorang kata kita sebut Allah, Allah saja. Yang seorang kata kita boleh sebut Allah, Allah. Tak boleh sebut Allah, Allah saja. Bergaduh. Pasal apa? Kedua-duanya tak tahu, ya? Datang orang yang tahu, bagi tahu awak dua-dua ni betul. Kalau sebut Allah wakaf, kalau sebut Allahu Allah itu asal sambung. Barulah tahu. Jadi wad'uhu tu dalam bentuk amalan kita sebut Allahu Allah, Allahu Allah. Kita pegang tasbih Allah, Allah. Khaufan, sehingga hati kita ni takut kepada keagungan dia. Wa tam'a, hati kita hanya bergantung harap kepada rububiyah dia yang sempurna. Ini cara dia. Jadi ya, ingat namanya, ingat wujudnya. Yang kedua, ingat uluhiyah dia hingga hati kita takut, ingat rububiyah dia hingga hati kita ni tenang. Ini adab nomor 1 dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi oleh kerana tuan-tuan, tauhid uluhiyah rububiyah ni tidak ditekankan dalam pengajaran tauhid sebagaimana yang saya lalui, sampai universiti pun tak ada. Tapi bila saya belajar ilmu tasawuf, barulah saya jumpa, barulah tahu rupanya tauhid uluhiyah rububiyah ni sangat penting. Kenapa? Adab kita kepada Allah yang nombor 1 ialah wad'uhu khaufan wa tam'a. Wad'uhu khaufan wa tam'a. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, tuan-tuan tahajud malam, buat semayang itu, baca Quran dan sebagainya. Tapi cuba kita tengok apa yang Allah highlightkan amalan orang yang tahajud malam. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dalam surah Sajdah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tatajafa junubuhum anil madaji'i. Mereka itu bila waktu malam menjauhkan diri daripada tempat tidur, bangun tahajud. Lalu Allah sambung, yad'una rabbahum khaufan wa tam'a. Yad'una rabbahum khaufan wa tam'a. Tuan-tuan tahajud ada tak buat? Yad'una rabbahum khaufan wa tam'a. Kalau tak ada, buat. Berzikir la ilaha illallah, boleh. La ilaha illallah, kan Allah la ilah. Dengan ilah itu dengan sendiri kita ingat Rabb. La ilaha illallah, la ilah. Sehingga hati kita ni takut kepada uluhiyah dia, tamak kepada rububiyah dia. InsyaAllah akan terbentuk. Jadi siapa yang tahajud, ya, tak ada berzikir, zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nak buat berapa banyak pun boleh.
Kan ada cerita tuan-tuan, saya lupa dah dalam kitab apa. Dulu guru saya pun ada cerita. Masa saya sekolah Arab, guru saya ada cerita. Lepas itu bila dah pandai baca satu kitab, apa yang diceritakan oleh guru saya ni betul dalam kitab tu, cuma saya lupa apa dalam kitab apa. Imam Ahmad Ibn Hanbal berguru dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu guru dia. Selalu Imam Ahmad Ibn Hanbal ni cerita pada anak-anak dia, keluarga dia, kealiman, kehebatan, kewarakan Imam Syafi'i. Satu malam tuan-tuan, entah apa sebab, Imam Syafi'i ini pergi ke rumah Imam Ahmad Ibn Hanbal dan dia tidur di rumah dia. Guru Imam Syafi'i ini, guru Ahmad Ibn Hanbal, tidur di rumah Ahmad Ibn Hanbal. Bila tidur, anak perempuan dia ingat ayah selalu cerita guru ayah Imam Syafi'i wara alim. Jadi anak perempuan dia malam itu diintai macam mana ibadat Imam Syafi'i ini yang kata gurunya itu wara alim besar. Si anak perempuan ni tengok Imam Syafi'i baring saja. Ayah dia, Imam Ahmad Ibn Hanbal ni bangun solat tak berhenti-henti. Jadi besok tu si anak ni tanya, ayah kenapa ayah? Guru ayah kata alim, dia tidur je. Itulah kalau engkau nak tahu, dia bukan tidur, dia berzikir, ingat Allah. Yad'una rabbahum khaufan wa tam'a. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itulah sebahagian daripada tauhid uluhiyah dan rububiyah. Jadi tauhid uluhiyah rububiyah ni tuan-tuan membentuk hati kita takut kepada Allah, hanya takut kepada Allah, menjadikan diri kita ni hambanya yang sempurna, ketakwaan kita pun sempurna. Tauhid rububiyah menjadikan hati kita hanya bergantung pada Allah yang sempurna, membentuk sifat tawakal, menjadikan kita bila ada takwa tawakal ni sempurna, kita menjadi orang mukmin yang terbaik. Inilah yang disebut dalam surah Al-Imran tak salah. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu umat Nabi Muhammad adalah sebaik-baik umat. Kenapa? Guru saya kata kerana dalam hati umat Muhammad ini ada sifat, ada apa? Tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Hati umat Nabi Muhammad hanya takut kepada Allah, menjadi hamba Allah yang sempurna. Hati umat Nabi Muhammad hanya tawakal kepada Allah, bergantung kepada Allah yang maha sempurna pada rububiyah dia. Itu jugalah tuan-tuan yang disebut oleh Allah. Karena itu jugalah tuan-tuan yang disebut oleh Allah dalam surah Baqarah. Lalu kita dengar Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Ini wasatan kita tahulah. Wasatan selalu diterjemahkan dalam bahasa kita pertengahan. Tapi sebenarnya bukan pertengahan sebagaimana yang kita konsepkan. Wasatan itu maknanya seimbang, terbaik
Guru saya ajar, bakadzalika ja'alnakum ummatan wasatan, itu mesti ditafsirkan dengan kuntum khairu ummatin. Wasatan itu maknanya yang terbaik, bukan pertengahan. Kalau kita maknakan wasatan itu pertengahan, ya, dalam konsep yang biasa kita pahami, ya, bahaya. Karena apa? Menyimpang jauh. Berlaku, tuan-tuan, saya pernah cerita mungkin dalam kuliah saya di mana-mana. Tahun 72 saya lepas Universiti Malaya, dilantik jadi penolong kanan sebuah sekolah menengah di Johor. Pengetua saya itu ambil kaedah pertengahan. Dia kata, Ustaz, Islam ni menyuruh kita buat kerja pertengahan, wasatan. Kalau guru-guru yang ajar sekolah kita ini dia buat separuh kerja dah okey lah, saya pun terperanjat. Begitu boleh ke cikgu? Boleh. Budak periksa 45 pun dapat kredit. Kata saya, ni tak boleh cikgu. Wasatan di situ maknanya terbaik. Kalau macam itu susahlah. Ditafsirkan begitu. Kalau cikgu tu kerjanya ada 100, buat 50 dah cukup lah pertengahan. Sedangkan pertengahan di situ maknanya terbaik, seimbang antara hati itu memandang uluhiyah Allah, rububiyah Allah, itu mesti seimbang. Tak boleh berat sebelah. Kalau berat sebelah, rosak. Katalah, kalau hanya memandang uluhiyah Allah, mudah putus asa. Buat salah sikit rasa masuk neraka dah, Allah tak ampun. Kalau hanya memandang rububiyah Allah, tidak memandang uluhiyah Allah, akhirnya tak buat apa yang Allah suruh. Macam ajaran ilmu hakikat. Ada segelintir orang Islam, tuan-tuan, yang dimandang segala-galanya Allah. Urusan masuk surga, masuk neraka ini semua urusan Allah. Urusan Allah maha sempurna. Takkanlah Allah tak sayang aku, takkan Allah masukkan. Itu terpulanglah pada Allah. Jadi akhirnya tak sembahyang, tak puasa. Mereka ni mengaku orang yang mengenal Allah sebenar-benar kenal. Ini tak boleh. Sebab itu kedua-duanya mesti seimbang. Kita diperintah wad'uhu khaufan wa tam'a. Sifat takut kepada Allah membentuk sifat kehambaan, ketakwaan kita yang sempurna. Kemudian sifat tamak hanya kepada Allah, menjadikan hati kita tenang karena kita bergantung pada Allah yang maha sempurna. Wad'u khaufan wa tam'a. Jadi saya sebutkan lagi sekali, adab kita terhadap Allah menurut pandangan orang-orang sufi, ulama tasawuf, yang paling penting ialah 4 perkara. Pertama, ingat namanya. Kita berzikir la ilaha illallah, itu ingat nama. Atau sebut Allahu Allah, itu ingat nama. Yang kedua, ingat wujudnya. Yang ketiga, uluhiyahnya, keagungannya. Dan keempat, rububiyahnya, sifat-sifat kesempurnaannya. Kalau kita boleh memenuhi tuntutan adab ini, kita akan selamat daripada kejahatan. Allah jamin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiyya wad'uhu khaufan wa tam'a. Bukan hanya Allah jamin kita selamat daripada kejahatan, tapi Allah janji ada reward dia. Apa dia? Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. InsyaAllah kita akan jadi seorang muhsin yang ditenggelamkan oleh Allah dalam rahmatnya. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Ini dia bahagian yang ketiga daripada ayat tadi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiyya
wad'uhu khaufan wa tam'a inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Kalau kita boleh jaga adab tadi tu tuan, ingat namanya, ingat wujudnya, ingat uluhiyah dan rububiyahnya, empat ini kita boleh jaga dalam hidup kita, insya-Allah kita akan dijadikan oleh Allah seorang muhsin, dan dengan sendirinya kita akan dikurniakan oleh Allah rahmatnya yang lengkap, yang sempurna. Dan ini ditegaskan lagi oleh Allah dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Ini juga, ayat ini juga selalu saya sebut, ayat 112 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbi wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ayat 112 ini ada kaitannya dengan ayat dengan ayat tadi, ayat 56 surah apa ini, Al-A'raf ni, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'u khaufan wa tam'a. Ayat 112 surah Baqarah tadi, ya, bala man aslama wajhahu lillah, bahkan orang yang benar-benar berjaya menyerahkan diri zahir dan batin kepada Allah, menjadi hambanya yang sebaik-baik. Bila betul tauhid uluhiyah dan rububiyahnya. Wa huwa muhsinun, dia dapat derajat ihsan daripada Allah. Falahu ajruhu inda rabbih, segala pahala disimpan oleh Tuhannya Allah. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, mereka tidak ada menghadapi apa juga rasa takut dan rasa duka cita. Maknanya hidup mereka akan bahagia. Inilah apa kepentingan tauhid uluhiyah dan rububiyah. Tuan-tuan dan puan sekalian, tauhid uluhiyah dan rububiyah ini sebenarnya sangat kepentingannya kita boleh lihat lebih jauh lagi. Kalau kita ingat apa yang telah saya terangkan, kaedah meneguhkan iman dalam kuliah saya di sini bulan Julai, bulan apa selepas ada apa KPK ini, saya dah 3 kali datang. Kaedah meneguhkan iman hari itu saya terangkan, caranya ialah dengan membanyakkan zikir. Ya Rasulullah, iksiru bi qauli la ilaha illallah. Jadi bila kita berzikir, kita ingat namanya, ingat wujudnya, ingat apa uluhiyah dan rububiyahnya, lama kelamaan tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah itu akan terbentuk. Bila terbentuk, ini menjadikan iman kita, menunjukkan iman kita, ya, menjadi teguh, menjadi perkasa, menjadi kuat, menjadi sempurna. Orang yang mempunyai kesempurnaan iman mestilah ingat wujudnya Allah, ingat nama Allah, wujudnya Allah, uluhiyah dan rububiyahnya. Ini antara kesimpulannya. Kemudian tauhid uluhiyah dan rububiyah ini kepentingannya dalam hidup kita, dalam ibadah kita. Misalnya dalam solat, kalau kita telitikan solat itu daripada mula sampai akhir, kita akan dapati sentiasa keluar masuk, ya, berpindah-pindah daripada uluhiyah rububiyah, daripada awal kita takbir sampailah kita bagi salam. Sebab itulah kalau tauhid uluhiyah rububiyah ini jelas, ya, bukan saja kita pahami, nanti kita akan dapat hayati, terutamanya dalam solat.
ya. Saya nak terangkan sikit saja, misalnya bila kita rukuk, kita sebut subhana rabbil azimi wa bihamdi. Azim itu kan salah satu sifat uluhiyah Allah, keagungan. Jadi sebenarnya rukuk itu untuk membentuk, ya, untuk membentuk apa? Sifat kehambaan kita, ketakwaan kita yang sempurna dengan memandang keagungan Allah. Subhana rabbil azimi wa bihamdi, subhana rabbil azimi wa bihamdi. Kan kita terlintas, ya Allah, ya Allah, sempurnakanlah sifat kehambaan dan ketakwaanku dengan hanya memandang keagungan-Mu semata-mata. Bukan dicakap, terlintas. Macam saya ajar macam ni, tuan-tuan terlintas, laju. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Itu kan tauhid rububiyah. Sami Allahu liman hamidah. Sami Allah bersifat sama, sami'un alim. Itu sifat rububiyah. Jadi kita iktidal itu sami Allahu liman hamidah. Itu kan tauhid rububiyah. Apa kesannya? Membentuk sifat tawakal dalam hati kita. Hati kita bergantung pada rububiyah Allah yang sempurna, jadi tenang. Bila kita sujud, kita baca lagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Itu kan tawaduk kita. Duduk antara dua sujud, semua itu sampailah bagi salam. Kalau kita ingat namanya, ingat wujudnya, ingat uluhiyah dan rububiyahnya, insya-Allah solat kita itu sangat akan membantu kita untuk meneguhkan iman kita, tauhid kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sudah bang ya? Dah bang? Dah? Kau apa? Dah? Sudah bang belum? Sudah ya. Saya diberitahu ya, kuliah ni habis sampai isyak saja. Jadi setakat inilah saja untuk malam ini. InsyaAllah kita sambung ya, ada kuliah akan datang tentang tauhid uluhiyah dan rububiyah. Ada banyak lagi yang berkaitan, yang perlu kita pelajari, pahami. Tauhid uluhiyah rububiyah ini sangat penting dalam hidup kita. Misalnya kita sekarang menghadapi COVID-19 ni, kan itu perlu pada tauhid uluhiyah rububiyah. Jadi setakat ini saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina li ikhwanina li akhwatina wa li muallimina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa ilman nafi'an wa amalan salihan qabala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqna halalan thayyiban wasi'an min ta'min wa la masabin wa sabin wa la nasbinaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.